Je magune, je bappune amatte edok guri hadoni gojjon, edok guri amare pale tuli anyon, amare tara hojpan henelai. Prottekti ma, prottekti babe pogure jigunore tara ektal guri hojpan, tara nijor porananattun bej guri hojpan. Jokke nahi amone ekkena hiye paribo, amone jokke nahi ekka dangor digol obo, se lokkene amonor gore dore olegoi malen se mabore, se bappore ar patta di no jai ar. Se mabore, se bappore mane jeno no lagede dok guri tho jai oi. Judi magune bappune janye guri hojpene pei po sobagunore palan, sanye guri judi po sobagune judi magunore bappunore je senokke dhoronor judi hojpana dinedi judi palele malen pogunor tarar ektal guri punyo oi. Bhogoban Buddho hoide, mabore seba pujo gorana sukokor, bappore seba pujo gorana sukokor. Ebong jeda thakke somoyot se mabore, se bappore hi hoide ei punyo guribar sujukko guri dena dorkar. Sere sere tumi no dego ni, onek jone debo don ole bap maron, ma maron o.